ဘာသာမျက်မှန်ဒေါသထန်၍၊ ဘေးရန်အပြင်သန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘန္ဓတွေ့လှကမူ၊ မောရသုတ်ပင်ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုးရှိခိုးပြုလျက်၊ နေထွက်နေဝင်ရွတ်တုံစင်လုံးလို့ဆိုတဲ့အတိုင်း၊ အချုပ်အနှောင်ဘေးမှကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Bodhisamhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vītarāgaṃ mahāsattavanesarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. မောရသုတ္တံ ဟောရဂတု၊ မောရသုတ္တံ မောရသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည်၊ ဟောတုမ်မာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား၊ ရက္ခတု ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍၊ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Taṃ bodhisamhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vītarāgaṃ mahāsattavanesarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. မောရသုတ္တံ ဟောရဂတု၊ မောရသုတ္တံ မောရသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည်၊ ဟောတုမ်မာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား၊ ရက္ခတု ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍၊ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Taṃ bodhisamhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vītarāgaṃ mahāsattavanesarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā Harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. မောရသုတ္တံ ဟော ရခတု မောရသုတ္တံ မောရသုတ်ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံ့မကံ ပရိတ် တရားစိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား ရခတု ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာ ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ Taṃ bodhisaṃbhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattavanesarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. မောရသုတ္တံ ဟော ရခတု မောရသုတ္တံ မောရသုတ်ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံ့မကံ ပရိတ် တရားစိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား ရခတု ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာ ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ Taṃ bodhisaṃbhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattavanesarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, Te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imanto parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Moratuttaṃ rakkhatu, moratuttaṃ moratup ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkkhatu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ Taṃ bodhisamphāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhamā santaṃ vanesarā. Sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu kaniṭṭhaṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imanto parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imanto parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ rakkhatu, morasuttaṃ morasup ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkkhatu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ Taṃ bodhisamphāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhamā santaṃ vanesarā. Sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu kaniṭṭhaṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imanto parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imanto parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ rakkhatu, morasuttaṃ morasup ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkkhatu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vītarāgaṃ santaṃ vanesarā. Sirataṃ vāyamantāpi neva dakkhitu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ vodakkhatu. Morasuttaṃ. Morasup ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုန်း မကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Yena taṃ vītarāgaṃ masantaṃ vanesarā, sirataṃ vāyamantāpi neva dakkhitu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ vodakkhatu. Morasuttaṃ. Morasup ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုန်း မကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။